Baya song norok waisa pano chongui da naika musa tei thampui yake kunu yong ni bisingo bo bisi khatarnak norok ni bisingo jotono musa hinui no ansari wan but norok saida man world o musa bai warjagoi proti year o 70 khorok borok thuyo but thampu bai warjagoi thuinai borok ni number aboni sele onek kebang ang tini norok no amti haino world ni khatarnak yongsa kuksarong ni kokno sawi khnari wan norok jotono video last jora naibai di. Hello ani khajani bayasong ang naidi anokok borok facts channel norok ani channel no subscribe khlai koinka subscribe khlai bell icon sebere de norok oro buini sele juda kok borok facts saiman nai botfly bayasong norok jodi kuno adult botfly no nukha inke norok hai hindi chongano borok chungno tamo khlai man nai tei norok ni akok bot thik no but adult botfly baiya sung borok ni busa rok baise chini bagui khatarnak ungo kuboni janwarong ni busarong no chung kiriya ungo but botfly ni jaga oke abo ulta se ungo bini larva rok kwthang tongna bagui kuboni kwthang jib ni samung nango tei bo a jib ni skin o phaima uloke bini bisingo habui thango abo borok muniso phano ungui mano burui botfly bini butui no kuboni host means bini sikarni skin o tuyui riwo aboni uloke larva ungui host ni skin o habui thangui payo je aro bo 7 days jora tongo abo bai ungma kosto no norok hai hinui chongdi bini movement ungma ni host saiman tongo abo askai sareu je kunu jorao ke a samane host sojjo khlaimaya ungui langmo bo chowui thango but norok tawanadi mo botfly only Central America tei South America wose tongo fleece bayasong mo ungka fleece mo kubuni yong ni sele onek chikon ungui bo kunu jorao ke mo khatarnak bo ungui thango mo khatarnak aboni bagai ungu je bini warma bai warjaknai host motok jago because mo bini chathai ni bagai host ni thei kusubo bo waisa bai no bini body weight ni sele 15 guna thei kusuboi siwo jefro host ni busago borong ni number bangai thango afru ke thei kom ungma bagai thei kusubjamnai borok eba jib thei bo thangai mano tei borok ni sikar sei musuk aming sinjote borok phano ungui mano borok ni asuk bangmani karon borok ni female ni bagai se ungo je borok ni life bo 2000 ni selai bo kwbang butui tuiyo aboni bagai borok ni number dakti no bariwi thango kissing bug bayasong mo mungno khnawi norok bo haima tongkhana je mo kuno cute jib ungkhana hinai but ahaya mo bini waisa warma baino kuno healthy borok no bemaro khiklai re mano bayasong kissing bug bo banchui tongna bagai borok munisu tei kubuni jib rok ni thei nungui banchui tongo tei mo emon jorao attack khlaio je furu borok munisurok thuma jorao mo jib ahaino to borok rok ni khuksuya achugui thui kusubna suru khlaio aboni bagai mono kissing bug hinjago waisa thui nungma uloke bo kaisa toral product yakarui klangai thango khuksuyo aboni uloke victim eba thui nungjaknai jib eba borok ni bagai whole life jora tui eba kisa jora phano problem ungui mano aro microscopic parasite tongo je chagus mungni bemar sramui klango bayasong mo bemar ni bagai warjangnai borok thei bo thangai mano aboni badebo mo bag ni bagai proti year no 10,000 selai gobang borok theiyo chages bemar banjagai aro ni bisingo theinai borok rokni 20 years umor ni selai kotor borok rokni ungo tats flies bayasok mo chikontia haike nukjangnai tats fly bini waisa bite means warma baino kuno borok munusuni busago emon parasite diary uje awarjangnai borok ni busago sleeping sickness bemar ungui thango mo bemar khna kheto asu kotor haima tongya but mo bemar manjangnai borok thuina phano chance tongo mo bemar ni lakshon lumma bokorok sama tei busak sama rok ungo jefuru mo bemar serious ungui thango afruke borok munusu rok kok pokna suru ungui thango tei thuna muchungya ungo jemon mo bemar ni mung hai warjangnai borok abo a bemar da manjakha abo saimanna bagai 1 week pojonto jora nango je aboni bagai treatment late ungui thangma bai bemar manjangnai borok thei bo thangai mano bayasong mono norok kirina nangya because mo only Africa moha dipo simi se mano
mo jibni bagui 5 lakhs ni selai kobang borok rok thui thangkha. Asuk borok thuima bagui government ni chaitok mungbai mono control khlaijakka tabuk mo bai thuinai borok rokni khorok number onek kom ongui thangkha. Bayasong video naima bagui norok no jotono hambai tei video chajak hengke norok like share khlainani tapok bai di naidi ano kok borok fake channel no subscribe khlaiui ano support khlai di tei bell icon sebrinani tapok bai di.